Díomh agus fáilte go focail beag a scéal mór. An clóir na bíon sibse a caint, is Mr. Mia agus freastal a mise ag Scoil Neasáin na Beag. Agus is Mr. Ryan, agus tá mé freastal ag Ghaelscoil Cholmcille. Muid na láthair an clóir an léniu. An cé clóir sé sráid nua seo os Gaeilge. Agus tá clóir den sco a gcuin díomhaniu. Gurb míle maithe guibh os an obair go léir. Tá na scéalta na dáanta agus na picturí ar aus, gnáir libh go léir. Ryan, a mista leat an céad scéal a ranú sa busta na scéalta? Cínte. Tagan an céad scéal ó Scoil Neasáin agus an Teddy mór atá air. Si léite duine ag siomha. Teddy mór. Bhí Colleen an dar bhanam úna. Bhí Teddy eici óféist bhí an Teddy a bar le úna. Gach lár duimi sí leis an óféist, ach gach lá dás an Teddy níos mó agus níos mó. Bhí is ag an óféist an fá a rá sé ag airí níos raidió. Gachúir a dimir úna leis ach ní acha úna é seo, ní acha siise ach Teddy mór is snach. Lá bháin bhí úna bucht ag cuioine, bhín óféist imithe. Nuair stop siad an cuioine thuig sí mac ag cuairtú an Teddy. Bhuail smuoine bhí. Beidir gur hit sé sa cuil nuair rah sí ag teachtáile. Deag sí sa cuil agus tháinig sí rud gurm ag siúil. Bhí sé an cosúil lena Teddy a cháil sí. Bhí fatís ar úna, thuig sí bháile ar nós na gcuithe. Ní dheachaí sí arás chuig an cuil ó hin, agus ní ag an óféist an cuil ach an irid. Sin tús ionach den clóir, tá muid ag dul go Ghaelscoil Cholmcille, anis don céad scéal eile an busca óir, léite dún ag bonmha. An busca óir le orla. An sathair na bhíon, bhí mé ag teach món go le haid colathar ihe, mar is gná. Cúg mé an gach sathairn, an lá is fearr sa seachtain domsa. Bhí mar bís gach eile ine ag fáil réid don ihe. Taimid go dtí an siopa seodra gach ihe sathairn. Níor ceannaín mo déanmid, riamh, ach mar bhí si có-déir. Aníos anam don siopadóir, bhí go leor airgid aici. Bhín busca mór órací taobh hir den cúntar. Deic muid ar gach eile sathairn. Bhí muid ag cur plán le chéile. Gach sathairn d'oibríonn muid ar an plán. Tá éigean bhí muid chun an busca óir a gcuid. Ní a bheith isig mo bháim nó mo iad faoi seo. Ceap siad go raibh méid dul go dtí teach moncail chun cluichí board ní rudí mar sinna dhéanamh. Deir mo bháim gach lá sulla nimíonn. Sláán na círa, bí go deas agus cliste. Níor éist mé le agus amachlamm. An ihe sin mars go ná ag go 10 o'clock dag muid an teach agus thuí muid isteach sa cathair. Bhí mé ar bus, mar an ocht bhí muid ar bís, mar an ocht bhí muid chun an busca óir a gcuid. Ag go láthair tar éis 10, cur muid an plán le chéile, bris muid an fuinneog agus thuí an alarmas. Ní raibh muid comhbúrtha, mar bhí is againn go raibh sé chun dul as. Bhí is againn cá raibh an busca freisin. Rinne sé sin rudí a bhád níos éasca dún. Thóg muid an busca agus rith muid amach an doras cúil. Butún a bhí ann, butún anmhór. Bhí carn na gardaí agus helicopter thar timpplarin. Cur sús de lava! Cur sús de lava! Is scrad ceann den na gardaí isteach sa galar a mór. Bhí sé cóglórach ó na helicopter. Gá seachtain na ní é sin, dúising muid. Ní raibh muid a teach moncail daran, bhí muid a brisún. Bhí ar an dul go dtí an cuairt an céad lá eile. Bhí imníorann, bhí fearg an damh nuair thuúla siad cá raibh muid. Níor stop siad ag scradaíal le haid seachtain na ní é sin. An céad lá eile bhí muid sa cuairt. Thóg siad fionn dún. Bhí ar an dul ar ais sa prisún le haid 7 mí eile. Ní raibh uncle Darren ro hása, níor stop sé gra
Caiimiid plan eile a chur le céile, ní maithe mé seo céin fá. Mar sin, dúirt sé aon rud eile tar éis sé sin. Sí sé i gúine ag smaoinemh, ach níor tháinig sé. Ní raibh sé in aon an rud a dhéanamh. Bhí sé thart, bhí ar an fannacht le haid 7 mí eile sa prisiún. An deire. Bhálum anéis roinnt dáanta a cloise. Sin smaoinemh aontóch, sin ceanna curthaí áthas ar an léite ag líam. Buí an dat an green. Im cóma sa bugad báistí. An tríú da, postéad buí is rudí jasa. Úla buí is milseán blasa. Banani buí, yum yum yum. Ag ithe iad, tá sé fun. Buí an da is fiar an down, agus fualam nuair a bhfuil a banani done. Céin dá is anse leat a mé céin fá. Is bralam an dach gurm, agus is brala mé mar tá sé dat an airga agus dat an spéir. Cad tusa Ryan. Is fear le marún mar cean na daithní as an chundé a rugga mé. Arás dún na scéalta. A gág baile, scrífa ag sífar na conraí ó Ghaelscoil Cholmcille, léite dún ag bonfa. Ag fágáil baile le sífra. Tá brón ar gráine. Tá brón ar Toms, Kemi agus Liam freisin. Bei Toms, Kemi agus Liam ag tosú rang a sé amórach, ach ní bei gráine ag tosú leo. Tá gráine ag fágáil na scoile agus na tíre. Tá teilech gráine ag dul ar imice go dtí an Astráil. Fuair athair gráine pus nua mar inoltóir san Astráil. Tá cúpla daoine ó chlán gráine ina cónaí san Astráil ceann féin. Tá gráine ag díal gachród sa teach. Níl gráine ag géirí a maidir róg a ágáil an éireann. Táin gráine go cúlan goráiste agus leanan na cuirde í. Tá róg ceithre bliana díos, ní féidir le mé a ágáil, is cuma le líise nó díormid faoi ar sa gráine. Níl líise ach 3 bliana díos, ní higann si ar sa Tom. Tá díormid 10 bliana díos agus is cuma leis ar sa gráine. Sí na páistí sa sean ciseán. Is brálam an sean ciseán seo. Cén fánach bhfuil sé ar díal ar sa Liam. Ní raibh mo iad sásta é díal. Ní sean ciseán seo, is sean bhalún é. Is brá le róg do le colla ann ar sa gráine. Nuair bheith tú a Sydney, bheith tú brá sásta ar sa Liam. Tasín uma bheith a bhaile á clia le róg agus sin é ar sa gráine. Bhí gráine bortha faoi róg. Bhí na páistí ina dust. Bris Kemi an cúnas nuair thóg si amach a fón póca. Ar maith libh féin fic a thógáil ar sa Kemi. Ba bhá ar sa Liam agus Toms. Ceir go leor, is é seo an fictear déirnach lena céile ar sa gráine. Nuair bhrú róg é féin isteach sa féinfic, a thus é gachtainna ag goire. An sin, leim anmhí eile isteach. Bhí súla gurma, clúsa móra agus airbal fada aice. Bhí dá dún ar a clúsa, a cosa agus a hairbal. Hit gachtainna ar a céile nuair bhí Kemi ag cógáil an féinpic. Lulu, cad as a tháinig tú? Bhain tú geit asam ar sa Kemi. Gurtig tú ma rútín a Lulu ar sa Tom. Gurtig tú ma glún a Lulu ar sa gráine. Beag siad ar an féinpic agus thosaigh siad an gcóire. Cad mar gheall ar an don sin ó Liam. May féin, by Sophia Niamh. Sophia is anam dom. Tá mé 11 mlína díos. Tá burt drifór agam. Dervla agus nasa is anam dómh. Tá madra agam. Freddy is anam dó. Is lurture é. Tá sé 1 mlína díos.
Ibrion Moam is Scoil I Chlumcille. Ibrion Mayad I Garashta Dove Motors I Clonshava. An Cahav Aimshire is Fiarlam na Glachaíocht Pell, Rinca, Snav, Fadog agus Trampolining. An Malat mo Scéal? Ítach, tugann an scéal braise ó Scoil Neasáin, léite inis ag siomha. Scéal scanrúil le ón. Fadó bhí buacail beag dar bhanam Conor. Bhí Conor fágchas sa bhaile fa cúpla uair chuig leis féin. Thúla sé duine ag buaile an bhuineog. Deag sé amach an bhuineog agus tháinig sé rud aigen. Bhrí Conor go dtí an doras. Bhí sé scanrtha, deag sé níos congraí agus dúirt sé. Ceam go bhfuil is scum an duine sin? Ceam go bhfuil is scum go maith? Is mise tá an. Anis ní raibh sé scanrtha, ach a dúirt Conor. Má sé an mus gá a bhí an, cé a bhí ag buaile an bhuineog. Bhí sin ar aus, seo inis cén simil ó Ghaelscoil Cholmcille léite ag Bamba. Dílan Madeline McCann. A dílan, tá mé a teach an áit agus nula iscom aon duine cá bhfuil mé. Tá mé cúig inis. Bhí mé trí nuair a mé thóca. Tosaigh sé le mise agus mo chlán ag dul ar turas chuig an Fórsingail. Thóg sé 3 uair ar an Eitleán. Nuair fóirmuid an sin bhí sé an te. Bhí linn snabha os cóir an órasán agus bhí bláhanna ildáte gacháit. Gach ihe, thuí mo bhám agus mo iad amach le mantín agus muncail a tháinig ar an turas fosta, agus dag siad mise agus mo difór sa teachlainn féin. Ceap siad gra sé cear go leir chun an duras a ágáil gan glasair. Bhí sé dul go mála haid cúpla lá, ach láháin tháinig fear seach sa teach, bhí measc dubhéir. Ag an tám bhí mé am a labba ag chola, mar sé ní raibh mé ábalta aonú a cloisint. An sin, dus go sé mu guras. Siúil sé sús chuigam, agus go tuban bhí sé ag brú mé ar fad chuig Sydney. Thóg sé an fad ar an mád, ach bhí deara fóirmuid an sin. Inis tá mé am a teach beag agus ní ligean sin mé amach. Má fáinne tú an dílann seo inis leis na gardaí ar an spotta. Slán go fóil, Madeline McCann. Bé dána gcuine níos roimh na scéalta déarnachta. Tá tán seo ag fiach, scríofa ag Brendan. Ag fannacht, le Brendan ó Léice. Tá ag fannacht, lá in ní lei, ag siúla an trá, ag fearra amach, ag fannacht. Lá ghuiifar fór, I deire fór, fecha míad, scata mór. Ag ithe go ciún sa féir, ag etalt le chéile in agur. Curtha ré ilnar an gach bliain, 2,000 kilometer ó air an túsgurt. Ceann dubh, scíhan dún, bolog bán mar sneachta, fum glóric san air. Inis tugann an scéal déarnach seo ó Scoil Neasáin, seans iontach léite ag an úidir féin Marcus ó Rathlig. Seans iontach le Marcus ó Rathlig. Bhí Jack I pic prátaí agus bhí pean aige ina rim. Duine ord ciún a ba Jack. Bhí sé pic prátaí ar bheith 2 uair chloig sa tas uafásach sa Sarah I Pennsylvania. Bhí a crackan dóta go donna freisin. Bhí a bheith pic prátaí ar feadh 2 bhliain inis mar go raibh bhí iad postáil sa chabhlach. Ní raibh bhám Mary sásta ó ná dimig sé. Ba rinne anías agus Ghaelscoil I ach ní raibh si Ghaelscoil níos mó. Chuaigh Jack ais isteach satach agus hí sé in aice lena bháthair. Tá tú dóite go donna a stór a dúirt si de chugar. Tá dul isteach sa chathair chun na prátaí sin I dhéal sa bhar go dubh. Dhéanann I nniu é
ach tá sé ag a 7 clog agus Beag achtainna ag dul bháile, agus tá mé róthirsach. Leis sin, thuaigh sé isteach sa seomra codalta agus thuaigh sé chola. Thuaigh Jack an modin dorgion de frab. Bhí bring load úfáis aige. Déach sé timpeall an seomra. Bhí tach beag aimime aige le rá seomra. Chudal sé sa seomra céine le na bháthair agus a dhead ach ní raibh a dhead an sin. Níl ach rá labba aimid acu agus d'aistrigh siad labba a dhead isteach I dábla. Mar sin bhí Jack chuile an talamh. Dág Jack an teach agus chuaigh sé go dtí an chathair a asal Betty. Bhí na prátaí aige le díal sa bharga dubh. Nuair thris sé an chathair, hí sé ag díal prátaí feadh cúpla uair chloig agus hit sé ag chuile sa tas. Nuair a gúisigh sé suas, ní raibh aon léine agus bhí na prátaí imethe. Hit a cheann isteach ina lábha agus thosaigh sé ag cuine. Trí na deora chúla sé duine ag scradial. Bhí sé ag scradial. Seans iontach bhá leatsa a bheith I do cadet board an USS Indianapolis. Chuaigh Jack sús go dtí an fearr. Cén ís a chaithú a bheith a dúirt sé. 16 a dúirt an fearr. Smaoinigh sé féin mar cadet. Seans héal níos fearr. Ní raibh Jack ach 15. Ach, tá mé ag iarraidh a bheith I mo cadet, a dúirt Jack. Cén ísú a dúirt an fearr. 16 a dúirt Jack le goire. Nuair thris sé an baile, ris sé isteach agus dúirt sé lena bhám céir de chomhairle. Bhí sé chomhsásta ach nuair chunaigh sé aghaidh go bhám, stop sé. Bhí si a cuine agus a cuine, ach ní raibh is ag Jack céin fá. Ach an sin stop si. Tá cead go dul ach chaithidú gealant ó thuirtom. Ná, fai, bás. Cén tám a bhfuil an bád ag fágáil, a moirich a dúirt Jack. Chuaigh an beirt acu a chuile an ihe sin gan focail eile a rá. An modin dargion chuaigh Jack agus a bháthair síos go dtí an chathair. Bhí na cadets fád I lína mhóráda ag dul isteach sa lung ullmhór. Déach Jack an anam taobh na linge. USS Indianapolis a bhí scríofa I litre móra. Nuair a bhí an lung ag fágáil, bhí gach duine ag scradial agus a cratha lámh na cadets nua ag fágáil slán. Déach Jack an mórthír go dtí nár bhéidir aon rud a eáil a thuile. Bhí sé cuine. Chuaigh an USS Indianapolis go tán puil nuair a bhúil torpédo seapánachaí. Níor aimseoch curp Jack riamh. Ar an dro óir, sin an bhfuil aghainn inniu díobh. Agus cur sin críoch leis an chlór. Tásúla gcuin go bhfuair mar do gáin nó do scéal don chlór. Mar fuairt chlór eile ag teacht. Agus darnóí is féidir pudrachla den chlór seo a ísáil ó Stíomh Idirlín níor FM. Tásúla gcuin gur bhain sibh sult as an chlór an léiniu. Agus go méid sibh léinn ag an ancéine an seachtain secuin. Ar focail beag scéalta móra, creidleach an seo ar níor FM. Díaghuíomh agus fáilte go focail beaga Scéal mór. Chlór ina mín tusa ag caint. Is mis a bonbhain gánu, Agus is mis a sanna manigo. agus is muid na láthair chlór an léiniu. Seo an dar chlór den mion sra seo agus an cean déirnach. Tá chlór a bheith lán a grinniu. I Ireland mar sin, Bé an spray féthe sin ag tasalún agus muidir an malachtún Amazon.
don céad scéal aniu. Is as Ghaelscoil Cholmcille é. An píosa gruig le cahal. Bhí fearr de bhanar dob. Bhí sé carcha 5 bliana d'aois. Bhí sé ina cónaí le na wamí a bhí haon céad is a trocadó. Bhí 3 de fórca agus 3 de harca ag dob, agus daire go gealló. Bhí de fórca Amel de May, Sinead O'Connor agus Ban Michael D, agus bhí de harca Robbie Keane, Bono agus Paddy an Leprechaun. Nuair bhí dob fihanní, tríoil sé as a bheith tascálaí, ach bhí agla ibhe anmhí agus cáis. An sin, dúirt sé leis féin, tá mé chun dul go dtí an Amazon agus drapa sléifte agus feiceann na bulcán. Bhí cara amháin ag dob, Mike is anam dó. Cuair dob ceistéir chun seach leis go dtí an Amazon, ach dúirt Mike nach raibh simige. Tar éis tamil, fuair sé airgid ó Bono le haon Eitleán. Nuair d'éirigh sé as an Eitleán san bhrásáil, fuair sé taxi go dtí an Amazon. Nuair fuair sé go dtí an Amazon, thunig sé cuileog agus bhí sé ag cruith le hagla. Tar éis sé sin, thosaigh sé drapa na sléifte. Nuair fuair sé suas leat an tro, déag sé síos agus hit sé, ach bhí sé cearcolóir. Drap sé crán agus tar éis 5 nóméid hit sé ina culla. 5 lá amháin thart agus fós níor dis sé. Nuair dúisigh sé, thunig sé tígóir agus ris sé. Nuair cail sé an tígóir, thunig sé cúpla cuiire agus dis sé iad. Tar éis cúpla nóméid eile ní raibh sé ag mothú róma, mar bhí na cuiire nimhiúil. An sin, thunig sé taibhse agus ris sé go dtí Rio Dangaire. Nuair thric sé Rio, dúirt sé le gach duine faoin bulcán agus thosaigh gach duine ag banig. Thunig sé píosa de a grúig ar an urlár agus fuair sé scanra. Thunig duine ag an eile ag thóg agus chuir siad go dtí an ospidéal é. San deire, bhí sé ag cruthú mar cail sé píosa grúig, ach bhí sé cearcolóir. Tar éis sin, bhí sé níos saibhir ná gach duine eile ina chlán mar thábháil sé gach duine san bhrásáil. Fuair sé a teach féin, ach tar éis mí bhí taim críoga. Go hintach, don mé an deis agat dul in éon áitir dan cá Rocky tú. Rock bá go dtí Barbados, mar is brálam Green ag taithna rim. Agus tú féin? Rocky mis go dtí an Austral, I rá linnanis leis an glór. Tágan an céad scéal eile ó Scoil Neasáin agus tá sé á léamh ag Siva. Tróna bháin bhí clé pela ag Scéal. Bhí Bert Carr Michael agus Conal ar a bhfoireann. Bhí si ag fanna glóteach go dtí atá chun imach gló ar a ruthair go dtí an forc pela. Bhí si déanach, nuair chnág siad ar dúras Scéal bhí siad an déanach agus bhí defar mórthú. Thóg siad bailach tapaí tríd an foirse go dtí an forc pela. Thut Scéal den ruthair ar an fear agus I measc an dom in nacail lei chunig si mála mór I bhullach. Léis si ar na buachalaí. Nuair tháinig siad a cuicí, haspáin si an mála dómh, Scoil Cholmcille an mála agus Beag sé. Bhí an mála lán de airgid, ní is acu cad a dhéanamh leis an airgid go léir, agus bhí defar mór orthú. Chuir siad an mála arás I bhullach I measc na dom. Níos déanaí nuair a bhí Scéal arás sa bhaile tar éis clé pela, sí síos le na dad chun feicin ar an telefís. Bhí Gordha ar an nuacht, ag caint bhí grúpa gadaí a scub mála mór airgidón banc, bannach gata Scéal. Rishi sús star agus chuir siad glaic go hán ar Michael agus Conal. Léim siad ar ruthair agus bhí siad ag dúras Scéal I leanóméid. Thuigh Scéal lo agus ruthaigh an tror acu go dtí an mála airgid. Bhí sé fós an. Bhí agla ar Michael tuis go raibh a chuid marlóg ar an mála agus an airgid. Bhí sé ro ó chun dul go prisún. Chum an tror acu plán, rockach an tror acu I bhullach agus nuair a thagan na gadaí leis an mála a thógáil chuirfí siad glaic go hán ar na Gordaí. Bhí plúis I nacail lába. Thuigh siad I bhullach an. Tar éis tamil fada nuair a bhí sé dúracha, bhí na páistí ré chun dul bháile. Thúla Scéal duine ag cogarníal, bhí tuairse acu, na gadaí. Bhí siad ag lurg an mála, bhí fón póca ag Michael. Bhrú sé ní ar an fón agus fuair sé na Gordaí. Cogur sé leis na Gordaí, cá raibh sé agus go raibh na gadaí an. Hí an tror cúga ciún agus don siad, tar éis nóméid nó go, thula siad cuis céim in nacail lo.
Bhí agla an down in na páistí. Go tuban bheith den éigent, Gordy, Léar an talamh. Go tuban bhí sailse gachat agus bhí a long Gordy an. Bhar siad ar na gadaí. Bhrí na páistí amachchas an blúis agus léim siad sús agus sias, bhí luchar arthú. Chuig siad sús chuig na Gordy, bhí siad ina léchar beaga, thug an banc €1 milliún dó don na páistí mar fuair siad na gadaí. Táidir miún na miúcha anseo. Mar sin, fantí muid le na scéalta. Is as Ghaelscoil Cholmcille den Scéal titim. An titim mór, le Emily. An ina a bhí ann, lá ionta Greenboro. Má bhreathla atá ann, inniu, bei cóisiir gom le ma cóide aisling, Aoife, Cuomha agus Deirdre. Thosaigh an cóisiir ag dódheag a clog agus crígning sé ag dó trocha. Bhí scetamíníarm. Bhí an cóisiir a borc tato. Balig ma bhám gach duine sa cóir. Fuair ma bhám na ticéidí agus thuaim muid isteach. Bhí an áit dubh le daoine. Cú muid a cúpla coaster mar an cúcolin an rotator agus an Viking Voyage. Bhí mise aisling, Cuomha agus Deirdre ag iarraí dul ar an tiite mór ach bhí Aoife ag crith le hagra. Ní raibh Aoife ag iarraí dul sús air. Thuaigh na cailí níos an ordathir. Bhí comhartha ann a dúirt gá daoine tús fór, ach ní ach na cailí ní é. Ar nós na gaotha, ris siad an ordathir go tuban. Stop an ordathir. Bhí na cailí níos a spéir. Thnig Aoife é ag stoppa agus thóg si a fón póca amach. Go léigh si ar duine deapa agus an fearr dóiteán. Thuaigh an coaster ar trí hinne, bhí agla an down ar na cailíní. Tháinig cabhair, drap agus strap sé sús an dréimar agus fuair sé iad. Bhí cos briste ag aisling ach bhí gach duine sásta. Tá sé in am don céad dáis, tá an ceann seo a Scoil Neasáin le mórraní dúpig fuorfa. Mo pupéid le mórraní gufaí. Tá pupéid seo agam atá gléise dumh agus bán. Tá grúg don eici agus básleid Pentagon. Ní bhíonn si a gcónaí agam mar cáma í 3 uair, anis táispí písa ita an madras fork. Coníonn si I hoc babog I mo seomar lepa agus ihinn si briscí le ma teddy aráiste. Is si mo pupéid an pupéid is fearlumm. Nach brálinn go lá an carnival, éistí inis le scéal eile. An carnival. Díagwit is Mr. Daniela to make cardiac blina dísh. Ach láháin thorla rud éigen ú fásach dom I carnival gá blin ó hin. Seo é an scéal. Lei mé as an car. Gur raibh maithe agat as ucht an siab, is scrad mé. Fáilte rót sa mháam. Rith mé isteach chuig an carnival. Cá bhfuil siad a dúirt mé lom féin. An sin, as taobh a thuil chunig mé macóide. Rith mé go dtí an seoircin. Chunig muid cúpla stanín, rith aon rud eile a dhéanamh. Fuair mé cotton candy agus coke. Bhí siad cóibh las le. Thuaigh muid ar cúpla roller coaster agus dimigh muid cúpla cluichí fosta. Tar éis tamil, dimir muid fear nó dúslan. Fear nó dúslan sa Caitlin. Dúslan a seagar. Níl a dúirt mé fósa gaire. Ceart go leir a dúirt Caitlin. An bhfuil tú a géirí dul ar an timpeán sprí? Se, cínse a dúirt mé. Thugmuid an ticéidí go dtí fearr an ticéidí. Léimiid go léir ar an timpeán sprí. Bhí sé anmach go dtí go nací lis na sáilte go léir amach. Tháinig dá an bháisiúm nuair stop an timpeán sprí. Bhí agla an downarm. Go tubann hit sé go dtí an talamh. Thosaigh gach duine ag scradaíal is ag scréáil. Thóg mé mo cristaváilte as agus bhí mo cos gramatha. Rith mo cuirdaí ar nós na gaotha. Fán, tar arás! Scrad mé. Bhí mo cosig chur full a gach áit. Thóg mé mo fón amach agus léim mé ar an ospidéal. Tar éis tamil, tháinig othair car.
An sin, cuaig gach crud dubh. Dúsigh mé síos an ospidéal, muigh mo cos an ais. Haring mé an blancéid as. Bhí mo cos imithe. Bhí ine an downarm, agus thosig mé cuoine. Bhí mo bháim sa seomar agus thug si barag mórdom. Tréis cúpla mí, tháinig mé mo cóide go léir arís. Bhí ine an downar who go raibh mo cos imithe. Fuair siad cos breagach ach bhí sé anna dheacair siúil leis le haidh seachtain ago. Ach ní raibh sé mar an ggéine. Well, sin é an deire. Slán. Ní bheith is agat cad a thorlóí, tá gá níos le dán eile, léithí líam an dán mé héanaan is. Bé féin, le eile ní bhirrteag. Dí a gcuit, tá má anam eile, tá mé deplainn a díos is bralam na teile. Déanam taekwondo, agus kickboxing. Tá mé don séireach. Déiream go dtí Ghaelscoil Cholmcille. Níl tú a géirí, mé a bhéacha. Tá drathair a gom, James is anam dó. Sin mo dán, níl séad a gná. An Sarah, le cálaí óbhrin. Scoil Neasáin. Tá Sarah an seo sa chuile in na sásta. Copy now the count is prístí gar de bhásta. Uachtaróte le nithe blasanna difriúla, faníal seachláid is cuir fanúna. Chula duine ar an trá tógmuid caisleán, ag dosas ag sprí is ag balú slagán. Barbecue blasta is lumar an mór, seoin Sarah sa chuile duine ar thóir. Se linn ag sprí ar chúil an tí, chula duine sa tí faoin green mór buí. De Scoil Neasáin inis, le haidh Scéal ó Síomha. An cás aisteach, le Cillian ó Farrell. Brethla Cillian a bhíán, dír chrícning na páistí chuna lá brethe san na gcuit. Thó Cillian anál agus héad sé amach na cuineala, amach. Lá bháin tom chuna bheith I mo gníomhara FBI a déir sé. Ha, níl sin riamh chuna thuirliú a dúirt Liam. Fé bliain níos déanaí áfach bhí Cillian ina gníomhara FBI. Bhí a gá chuirde Brendan agus Connor in san FBI freisin. Bhí Connor ina bloctra agus bhí Brendan mar chúntóir. Bhí anam códa acu ach bheith níos má eolas agat faoi sin níos déanaí. Anis, go dtí an scéal. So, Cara mé. Oh yeah, scuim anis. Chuig duine dar bhanam enda Kenny ar stré agus tá sé sin anna tábhachtach. Anis, go dtí an scéal. Brannigan, an bhfuil man sin? A déir Connor struck a phone póca? Tá mé an seo coconut a bhargur Brendan. Tá má thula ar an airstach a dúirt Cillian. Tag má a dúirt Connor. Tá sé ag tógáil amach gona. Bang, bang, bang. Lagford cúpla duine dúireach nuair scrad Cillian fae. Thosaigh an fear leis an gona ag rith, ach bhí Cillian rómá le gona trang. Bang, thud, oof. 40 a dúirt Connor. Mathú ar sa Brendan. Ní bheith mé an é dhéanamh gan sibh a dúirt Cillian. Anis an dán déirnach scríofa ag Roisin ní Mhaoláin. Mulaba, le Roisin ní Mhaoláin. Tar éis le fada a chuhabh ag sprí léime misteach agus ligam muiscí. Ma póster agus picturí thar timpeall orm, ma blancéid bán agus ma pillar a gurm. Dúna mo leabhar a ra mé ag léibh agus tógam mo teddy chuig ma héibh. Líam siar dúna mo thula agus éisiom le ma crí ag búla. An lard ar gion dúisiam sús chuig na fiúmna at é mo clúis. Bhí deir osclí mo thula nuair clúisiam mo clog ag búla. Feim sús is feim gléise is téist a goibh níl sé éasca. Curfmuid críoch leis an tras seo inis, le scéal iontoch ó Ghaelscoil Cholmcille. Dílann gan dídán, le eile ní bhfuil. An 25 den octú 2014. Rina is anam dom, tá mé haon bhíon ag díis. Coníim I bóthar an gáthar le ma iad.
Na raibh mé níos óga forma bháthair bás ó taibh se. Bhí sé milteach, cailme athair a fust. Ní raibh aon clán eile a gcuin agus ní raibh muid in an cias go íoc. Bhí muid inar gula ar an bóthir na gcathair. Cur mo iad gléic ar an comhairle cathair bailile á clia. Seo siad ban chuig muid aáil. Thuí muid sa car go dtí an tuithíocht ag an dál. Nuair thric muid an áit. Deich sé mar ní raibh in an úsáid ach an nóméid gur duscail an bhean an duras. Bhí is agam go raibh sé an úsáid. Tháinig Colleen sús chum. Deich sí an ís domsa. Díagwit, is mis a Kathleen ursa an Colleen le fáilte. Dí is murgurt, is mis a rina. Dúirt mé ras go dtí fáilte ursa Kathleen go sunna. Bhí mo iad ag caint le an bhean. Thúla sé muid ag caint agus cá sé timpeall. An bhfuil tú cordú le rina? An sin, thúla muid an duine ag gléic muid. Thuí muid sús go dtí an desk. Tá post a gcuin dit, tá scoil a gcuin de rina agus seo é ochar le haid a seomra ursa an fear. Gur raibh míle maith agat a dúirt mo iad le. Bhí sé gá seachtain tar éis a scríb mé an seo. Fuair mo iad áit stún in orsan, éon taonrúd dána ná tá sé ag curcaig I Douglas, agus cuma linne an is áit dún chun fannacht. Tá scoil Gaeilge ann freisin. Féimiid ag boga ann ag úpla lá. Tá gacrad pecáilte agam. Tá fósarm rála Kathleen ní mé ag súil leis. An níú denna níú 2040. Níú dúirs mé le Kathleen. Bhí si buile. Ní mé an smuoine faoi, ní mé an caint le níos mó. Mórc mé ag boga go Douglas. An 10 de níú 2040. Aniu an lá gur bhoga méid go Douglas. Formid taxi go dtí an airport. Bé an bus éireann ann na cúpla nóméid. Tá mé bís agus bronnam ag an am céine. Ó, seo an bus. Scríofaí mé arás nuair feidhmuid ar Síocháin. Formid Síocháin taobh de seanbhan agus seanar. Tá mé na síarn ag an fuinneog. Rocking mé im a colla le haid láthair. 3 uair tar éis. Dúisigh mé siús. Rina, tá ma down, ursa mo iad, leis scetamíní. Níl seo an deire, seo an tús, do Scéal nua. Is ó lom é a rá, ach tá deire iniste an sra, agus bhhatlam mo bhuichas a gabháil de na múntúirí, na príomhaide, na rúnaí, agus na daltaí go léir a céirílann chun an chlár seo chur le chéile. Tásúla agam gur bhain sibh seo an méid céine tanmhas an chlór seo a bhain widna, gur bh má guibh gach aine a scríb scéal nudáin, agus leanagaí ar a bheith scríb. Agus ná déanaí dermid gur féidir pod creile den chlór seo agus chlór eile, a íslóí an Steve Idirlín ag Níor FM. Ar léthirí, Banbhaní Donal, Siomhaní Fiach agus Liam McClona. Bhí an chlór seo léirtheag aine de ráiste, agus bobléirú é do cuid Perman Media Productions in Níor FM. Weimse Senna Manago, agus mise Banbhaní Donal. Slán go fóill.